saji, jajaran para pengisi, Bapak Penghulu, Bapak Kadus, Bapak Teguh, para alim ulama, sederek hormat kula, seluruh jamaah majelis peringatan Isra dan Mi'rajnya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niniq mamiq, inaq amaq kuasai, sanak bijil, rahimani wa iyyakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ونصره ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Senenteman dewek tiang mangku leq arepan pelungguh sami senamian, maraq sekadi entan dewek saq tependikayang ataupun pemanikan. Daweg silaq sareng-sareng matur leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segale puja-puji sareng ungkapan rase syukur, rase celup, rase demen, rase hormat dewek pelungguh sami senamian atas segale napi daweg paican Allah Ta'ala. Sungguh, napi pun daweg paican Allah Ta'ala, pasti ndeq solah, pasti bagus, pasti baik, pasti cocok, pasti sesuai. Cume, dewek pelungguh sami senamian saq terimaq paice nike, ie kadang-kadang saq iniq paran, iniq angenan, bahkan mungkin iniq pikiran paice nike kurang baik, kurang cocok, bahkan iniq angenan diriq, meparan diriq teaniaya ataupun tezalimi. Maraq sekadi tegak semangkinan niki. Tulen-tulen, tanah entah saq tepedait, entah saq tepekumpul leq taoq niki adalah semata-mata karunia Allah. Nenten araq dengan yaq tao bedait, nenten araq dengan yaq tao bekumpul, napi lagi yaq sampai tepesopoq pada ruang angen. Nike nenten araq tao. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "وألف بينهم." Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq petuntuk pedait, pesolah, perukun dewek pelungguh sami senamian. "لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين Kadin saini lantaq anak manusia. Allah Ta'ala bemanik, "Lau anfaqta ma fil ardi jami'a." Andai-andai seluruh napi pun saq araq leq dunia niki, ye kamu. Emas, pesawat, infak, macam-macam harta benda saq araq leq dunia niki. Ye yakin dengan kadin saini. Nabi, kadin saini Quran. Ma allafta baina qulubihim. Demi ini, ndeq tahu ya pesopoq anak manusia. Jawab. Perintah Allah Ta'ala yang maha luar biasa. Sama terima malam niki napi? Tekican siq Allah Ta'ala mesaq, tekican siq Allah Ta'ala niki ringan. Ringan lantaq, ringan angen, ringan terasa lakuq sehingga kulit bau. Hadirin rauhin Majelis Peribadatan Isra, maraq sekali kelas panggilan niki. Ye penting sadari dalam hidup niki, jemaah. Kadang-kadang ini sebenarnya kadin saini kelompok angen, nyangkut rokok sebungkus. Kadin saini sakit angen. Mungkin saini setus main ojek kereta. Pas. Ternyata luwih sande sakit angen, sakit angen. Lebih Allah Ta'ala memanik selapuq yang kadu, kadin saini kelompok angen. Ma allafta baina qulubihim, dan dia tahu yang tersebut bertemu pada anak manusia. Innallaha azizun hakim. Sejati-jati Allah Ta'ala Aziz, Maha Tangguh. La yasta'si alaihi ahadun mimma yuriduhu. Ndeq naraq sopoq sepelang yaq tao lawan, yaq tao adan napi saq mengkayunan Gusti Allah Ta'ala. Ndeq naraq. Hakim, ya'lamu kaifiyata taskhiri ma yuriduhu. Allah Ta'ala Maha Bijaksana. Memberikan orang berbicara Allah Ta'ala yang bertutur berai. Mawinan itu, beli tadarruan syukur semua. Saq mauq, saq pulih bedait, pulih taoq saq sangat mulia niki. Lamun saya endah, lamun saya itu, pengangen penunan Allah Ta'ala, sampunan saya terukur isi dunia. Sampunan saya terukur isi harta benda. Sampunan saya terukur isi duit karat. Kembe? Selapuq-lapuq nike adalah sesuatu hal saq ini masih yaq tekican siq Allah Ta'ala ojok dengan lain. Innallaha yu'ti illa liman ahabba. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bepaice agame, bepaice ilmu, kecuali anak dengan sempurna kangen doang, ie bepaice Allah Ta'ala. Berarti mudah-mudahan dewek pelungguh sami senamian saq pulih, saq mauq, saq manfaatkan tadarruan umur mangkin niki. Mudah-mudahan gampang termasuk dari panjang Allah Ta'ala, saq tao syukuri, tao inian, tao enatan tadarruan paice Allah Ta'ala. Kemudian paice Allah Ta'ala mengkadu lalu dia buat ya iring, langan ya ingatan sai saq bepaice. sakit tiang. Nanti seberat di laut, kecerok. Ini dokter. Dokter ini kecerok. Gupuh nike lamun wah mulai bergeser, sekediq sehat. Karne ie tebait selapuq. Nggih, dawet. Sareng-sareng buka majelis ilmu mangkin niki, majelis Isra dengan baca surah Al-Fatihah, mudah-mudahan napi dalam pengiringan, napi dalam ruang karya, napi dalam ruang hajat, unin angen, unin melek sami, berkenan di sisi Allah Ta'ala, kabulkan, berkenan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wujudkan. على هذه النية وعلى كل نية صالحة وبقبول الدعاء وبقضاء الحوائج بسر أسرار الفاتحة. Amin. Saq kedue, sama-sama bersolawat. Dunie mangkin niki kebanyakan pade jipun. Nike anak, enggaq-enggaq doang teraos, enggaq-enggaq jari buaq berite. Sabab corona niki. Selapuq lagi sareng menyebar. Ie kalah-kalah dan menyebar virus niki, isiq media sosial niki isiq menyebar. Nggih. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bebaos, "ما من عبد يقول في صباح كل يوم." Saipun nenten araq sopoq sepeleng panjak Allah Ta'ala, ye laki, ye bini, baos bace setiap awal, setiap kelemaq kejelo, وفي كل مساء ليلة, malik endah tebace eleq sore menjelang malam. Berarti kelemaq tebace, kebian-bian tebace. Napi nike? بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ثلاث مرات, telu kali tebace, telu kali tebaosin due kalimat saq telu. لم يضره شيء, nenten araq napi pun, nenten araq sesuatu pun yaq tao mudaratkan, yaq tao celakai, termasuk virus corona. Ie jari amalan. Kelemaq bace telu kali. Bian-bian bace telu kali. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Bace telu kali. Coba ibu-ibu bace. Satu, dua, mulai. Terus, bace. Ibu-ibu di selatan, bace. Terus, berembe suara. Apa yang kepeng, berembe suara. Nah, sebelah selatan. Bace doe nike telu kali kelemaq, telu kali kejelo. Kelemaq kance kebian. لم يضره شيء, manik Nabi, ndeq naraq napi Mati niki kewajiban. Berembe-rembe tiaq tepis, berembe-rembe kehebat tiaq berobat, pasti tiaq dapat. Kembe sampun irup, lamun nenten kayun mati, ini irup. Cuma napi, iye model kelampang manusie, dewek pelungguh sami takut mati niki, berolah pun. Ada wak A, ada wak B, ada wak C. Semula adalah napi, mempersiapkan diri napi ya, dan setelah ninggal, iye dengan takut ninggal, takut mati. Lamun tidak nangis, ya percuma. Coba tame ke dalem aiq, sere pecah, kesal. Tame ke dalem dering, sere pecah, dapur, piok side. Tame dalem aiq panas, sere pecah, tertutup. Dan baru, dari dulu sami niki pelangi berbagai komentar. Walaupun terjadi dokter misalkan, si penter sama diri, fa innahu mulaqikum, setidaknya pasti berurusan dia dari. Maka nike jari kedong-kedong. Dengan nike ndeq napi karena terjangkit A, terjangkit B, rumusnya satu adalah karena tutuq tadaruen tempo, tutuq ajar, tutuq o. Masih beri umur ya cuma terjangkit, sehat. Sehat, sehat. Dok, ya sareng-sareng baca selawat. Mudah-mudahan napi keadaan bencana, napi keadaan musibah, napi keadaan balak saq terjadi di negara, Allah banget niki. Mudah-mudahan dalam berurusan ini selamat. Ada yang selamat. Yang jadi rokok ketaatan agama. Dia nanti kita selamat, dia sombong. Nah, sini itu dia pakat isi virus no. Nih, mudah-mudahan dia selamat, dia jadi rokok ketaatan. Ada yang tinggal pun misalkan, mudah-mudahan agama, ia jalan dia, dia berusaha pulih rahmat, pulih maghfirah, pulih nikmat, pulih kesolah kebagusan. Nggih, sareng-sareng berselawat dan ucapan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin hadirat jamaah Majelis Isra Mi'raj rahimani wa iyyakumullah. Searan ngaji maraq niki model niki, terutama dalam lingkupan, lingkungan di Sumatera. Di tuah putih ngaji sedang kemalam lalu. Ndeq maraq dengan, maraq dengan nike kadang-kadang sampai jam 12 masih. Rata-rata kalau dari motor terang. Ah, jam 11, jam 11 doang. Wah, kok ini ya? Impian itu, ya. Kemudian tak lagi, Nabi lagi ya, musuh segala macam. Kadang-kadang jam 9, jam 12, setengah 1 niki baru selesai. Abot ngaji, abot sembahyang, abot beramal soleh, cita-cita surga Firdaus. Hebat. Coba ketua selaku pasti cita-cita kita surga. Mendengar azan subuh, ya Allah. Apalagi tukang azan lames-lames. Lembut suara. Oh, nih, nini teh lebih gampang langsung teh, nah, sulit. Yang bersunat kembang itu dengan seanda sultan, dengan sekeras. Nah, jadi ada subuh nike, weh, sekuat tangan. Weh, itu. Nah, terus dia kipas ini. Ini sama sebukan si angin, nah, itu. Oke. Subhanahu wa Ta'ala bemanik dalam Al-Quran. Kalau lah, bini umur buyuq, niki tahu. Niki bukan bela silanya. Allah Ta'ala bemanik dalam Al-Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Artinya, teman ini. Tedong dulu. Subhana, Maha Suci Allah. Ayat Isra niki teawali siq kalimat Subhana, Maha Suci Allah. Peristiwa Isra saq tesebut dalam Al-Quran teawali dengan Subhana karena sesuatu yang sangat luar biasa, isin luar daripada kemampuan dari manusia Islamnya. Yang pun teawali siq Subhana dengan Arab lamun bengaq Subhana. Dengan sami lamun bengaq, kaji dia itu. Kesolah. Lamun bengaq, kaji dia itu. Si enas. Si jenang. Si pirang. Bengaq, si pirang, si pirang. Oke, dengan Allah Subhanahu, karena peristiwa Isra Mi'raj ini adalah sesuatu yang takjub, sesuatu yang mengherankan. Isra diawali Subhana karena Nabi, tanzihullahi amma la yaliqu bihi. Bersih Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi pun saq nenten paut, nenten cocok jok Allah Ta'ala. Kembe, napi pun saq terjadi pada malam Isra nike adalah betul-betul Allah Ta'ala yang memperjalankan. Nenten araq sai-sai yaq tetunasin tolong. Isin yaq tetolak, isin yaq tebalik, unikanan dengan saq pas Nabi maput kelemaq-lemaq, yang para nabi kadzaban adalah pendusta. Kata Subhana menjawab bahwa tulen-tulen Nabi niki dijalankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande-ande tiang misalin nggih jamaah ini. Ande-ande naraq teres milu leq kelambi atau kelambi Bapak Ketua Remaja milu teres. Mun jauh Mataram. Dengan mulai berangkat datang julu dia topang kita rumah sakit, bengaq teres. Terus datang kedua, datang mata, datang jurang teluk buah-buahan. Lueq buah-buahan bejual jurang itu, bejual ini, mun kita terus macam-macam. Tulak Bapak Ketua Remaja, mun gantung kelambi. Teres nike bedait kance batur malik. Hai bro, cerita. Nabi, wah lalu tu. ni, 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 lalu, lalu. Sengaq stres nike nenten pelampaq diriq. Nggih, nenten pelampaq diriq, sengaq ie milu luar daripada akal teres, ndeq berakal. Luar daripada kebiasaan teres. Sehingge napi? Araq teres nyatu, araq teres ndeq nyatu. Kembe? Ya Allah Taala isiq subhana. Tulen-tulen Allah Taala ngipi pegawean. Ndeq leman pesawat. Lamun araq pesawat, leq pesawat tergantung napi. Ah, nike nenten araq pesawat. Yang napi pun saq tesebut dalam Al-Qur'an, bahwa pelajari, dalami, bahwa napi pun. Laguq ketika akal manusie ndeq bau cocok, ndeq bau kelentuk isiq ie pikiran, isiq ie pahami, akal ndeq kanggo salaqan Al-Qur'an. Akal niki harus tunduk ojok wahyu, karena wahyu nike berada di atas akal, akal niki bawaan Allah. Ndeq bau ie macem-macem akal niki, sepenter-penter napi pun. Berembe-rembe ke jenius, lamun kanti kentuk kance Al-Qur'an ndeq sesuai, ndeq bau ie teliti, harus nunduk akal nike di wahyu. Ie perlu dengan paran Al-Qur'an nike ndeq tetu, karena mun pautin, mun cocokin kance akal mesaq. Moq dewek pelungguh sami niki araq tekican siq Allah Taala saq lebih hebat, lebih tinggi dari akal nike. Napi? Iman. Iman nike lebih tinggi daripada akal. Napi pun saq tesebut dalam Al-Qur'an, dalam Iman niki, ie yaq terimaq. Nggih, ie yaq terimaq. Dengan saq nenten tekican iman, ie saq luwih ingkari, mun paran bahwe Al-Qur'an nike ndeq tetu. Dalam salah sopoq kitab tesebut bahwe, nggih, bahwe akal nike tebagi jari 1000. 999, ie tetumpahin jok Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kali pire masih? Karing sekeq. Saq sekeq nike tebagi jari 10. Niki. Saq sekeq nike tebagi jari 10. Siwaq nike teicanin ojok para nabi dan para rasul saq kurangan. Itu. Masih karing pire? Karing sekeq. Sekeq nike tebagi jari 10. Siwaq ie teican ojok jemaah laki, saq sekeq teican ojok jemaah bini. Muaq pire akal jemaah bini? Ie pun kire luwih akal, soal akal menyalah. Dengan susah dia langsung terakal, lantas sudah sekeq. Ie pun sanapi, dalam peristiwa Isra Mi'raj. Lamun dewek niki lebih kepada Nabi, lamun tiang bicara tentang Isra dan Mi'raj Nabi niki, ampure lah. Ndeq cukup majelis maraq niki. Mele kontinus teh. Cuma Nabi, Nabi saq mauq. Kade saq ini gamaq, dengan tuah peringati Isra, araq berubah. Dengan tuah peringati Isra, araq sangut. Dengan tinggal ngaji, araq ie pikiran. Yang pun bebase Syekh Abdul Qadir Jailani bahwe bulan Rajab mangkin niki mun gelar siq beliau dengan Syahrul Zar'i adalah bulan keberkatan. Syahru Rajab, Syahrul Zar'i, bulan Rajab. Napi yaq talak amal soleh, amal baik. Logika lamun dengan jari petani tentu adalah lamun yaq betalak sampun pilih adalah bibit saq solah. Lamun yaq betalak tanaq nike pun mun persiapan tanaq saq solah, tanaq saq bagus, dengan harapan bahwa bibit niki kade solah kejadian. Bulan Rajab niki bulan betalatan, napi yaq talak? Khususan as-shaum wal istighfar, terlebih khusus berajah puase di bulan Rajab niki. Rontak mulai berajah andap sili, berajah besedekah, berajah mele besiaq. Bulan haram. Bulan Rajab niki adalah bulan haram. Haram perang. Bulan haram. Bulan keagungan, keajinin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie taq mulai mangkin niki bulan Rajab niki, wah taq mulai berajah-rajah puase, kembeq menyambut Ramadan. Kade sedidik emaq tame bulan Ramadan, ndeq saq lamun angen lapah. Lamun dengan lalo pertandingan sepak bola, lamun uwah latihan, insya Allah ndeq pecek betis sengon puruk balik tengah lapangan. Tao yaq olah bola, tao yaq saling oper, insya Allah tao ngegolan. Lamun sengaq sekolah latihan, kan puruk, pukul tengah lapangan. Aduh, sakit betis, sakit. Golan lueq tane. Dia makan makan, dia mampu, orang mampus. Tapi dia latihan. Yang penting makin ini latihan. Ini tamu, ini tamu bulan Ramadan, maka gigil. Berbeda kita berpuasa dan mandi jam berapa jam mati pada jam mandi. Nah, kalau menyamar dulu, ya Allah, yang dia pas. Kembeq di luar latihan. Coba mulai latihan makin. Latihan puase. Latihan napi? Latihan kurangi sili. Bulan Ramadan dengan bagi rapet. Lantaran kemanaq dia bagi rapet. Kalau leq batur, bapak dengan puase, leq pada desa. Naik pada hitung-hitung si kapan. Berpuasa. Enggak niat dengan apa, wajar, di luar niat. Keles kelambi, tinggal bekelambi, beguling di kelambi. Pada ngalap lapar nyelini. Dirinya tinggal berbuka kulkas, lalu bait es batu, panggung-panggung. Oh, di luar latihan. Mulai niki Ramadan ini latihan. Latihan, ndeq girang monggah, ndeq girang sili. Latihan bersedekah. Ndeq jaq tao dengan lain, mane-mane latihan ojok bije jari, anak jari. Ibarat meneq ime dong siq anak, isiq bije mesaq watak keluar siq inaq. Inaq, nah, apa ni? Sampai kene kepeng ni. Ini kepeng dalam inaq ni bermak. Anak mesaq malah berulang di ujung bulan, tak apa. Bulan Rajab niki wah mulai tahapan Rajab, Sya'ban, Ramadan. Inaq, ini kepeng, seberaq jumlah solah. Oh ya, mudah-mudahan saraq berdoa baik. Pendidikan. Berembe kan ya ini anu kana, keluar. Apa ni, ini kepeng? Astagfirullah, saya nak mati. Mulai berajah, berajah saq sebinian, berajah terus selakian. Mulai berajah, saq laki mulai lembut, ojok sebinian, ojok sebinian. Niki, masya Allah, ada suruq-suruq pinaq kupi. Eh, hamba diri tu, buat diri dia ni. Gimana panggil stand up. Bulan Rajab niki apa? Mulai sabar sendiri. Mulai bersedekah. Mulai puasa, istighfar. Beristighfar. Nah, bulan Syaban, syahrus sa'di, bulan perawat, bulan perai. Kebaikan sami pelihara sholat-sholat tingkatkan lagi. Bulan Ramadan, syahrul hasadi, bulan Ramadan adalah bulan taoq merampek. Nah, heran dewek niki. Ande-ande di bulan Ramadan niki jamaah tarawih niki lebih lueq. Wajar. Ndeq heran dewek ande-ande pas Ramadan, lueq kegiatan ndeq gawe-gawe selain bulan Ramadan. Contoh, jalan-jalan. Kelemaq jalan-jalan, gantian jalan-jalan. Pegawean saq napi niki? Pegawean saq ndeq begawe, pokok-pokok saq. Araq siq kepok-kepok diri. Lamun dengan imam di masjid, Allah, Allah. Lamun imam lopeh, dia jadi imam. Sawah tahe di masjid, sakit tiang. Oleh. Lamun dia jadi imam, dia nyala, jadi imam. Pelok dari masjid. Wajar barang ini tetep di luar latihan. Lamun wah latihan leq Rajab, iye sebetul. Isra lamun dewek niki lebih mantep niki. Kadi saq ini gamaq persiapan demi persiapan. Karena Rajab Syaban intinya adalah Ramadan niki. Kadi saq pas rampek Ramadan, lapah ndeq idap laloq, haus ndeq idap laloq. Dari taq berzikir, dari taq baca Quran, dari taq luar ngaji. Berembe saq rase leq pembuka, alhamdulillah. Yang kurang sie, alhamdulillah. Oke, sabar latihan. Kurang sie, Allah. Langsung kepala temapi. Aku jangan lama. Mencoba langsung balik. Langsung angkat piring dan minuman angkat. Oh, boleh lurus sini. Kaya sini nyedi terus. Dan Mak Mia kedua dia minggu angkat. Turun panggung dan baru. Nah, kesimpulan akhirnya, no, kita sama ketemu mau main panas. Salah satu sampai corona itu mati adalah air panas. Kalau saya nanti di sini kan airnya. Nah, niki, nah, niki. Berbeda ya ini. Mau keluarga sakinah mawaddah warahmah, status bersama sakinah mawaddah warahmah. Agama niki dalam keluarga. Persiapkan makin niki. Trek, Rajab, mulai kurangi siri. Mulai bersedekah mana-mana. Mulai akur, tebar kasih sayang. Tahan lapar. Pas datang Ramadan, kah beri apa-apa. Kata zikir. Waktu Senin Sobar doang ni, ada kaitan oleh subuh. Pernah ngalap, pernah nangkap bala. Maka tu dan subuh. Senin Sobar, Senin Sobar doang. Oh, baik. Alah. Ya, mau lagi baru ngasih. Mari, bro, kayak. Terus saya ngasar, saya ngasar. Deh, orang apa aku? Bekelambi deh. Ini surga kita sama ini. Yang mulai lagi, bro. Pas buka, wah, kurang sie, alhamdulillah. Mana cepat dia puasa, insya Allah. Kadang mana aku terus ini, nanti mana? Ini tepat lah. Permintaan dia, permintaan kalau sesiun. Iya, Allah. Jamaah laki, keren, ya, masa. Selapuq tepinaq. Kolek sepanci, kalau pagi sepanci, kalau santan sepanci, ya baru jadi bangsu. Jadi sini itu nafsu. Yang kemarin belajar, napi pelajari, kan sehingga meningkat cara tetap puasa ini, tidak hanya sekedar nafsu, lalu betul-betul jadi belajar, napi jadi guna, napi jadi rasa. Baru ni, kami balik sholat. Ini kenapa kak? Malam pertama, Allah. Ini entah kenapa kak, terus. Malam kedua datang, malam ketiga datang. Ciri-ciri terawih malam pertama terterima, lamun malam kedua sering demam. Ciri-ciri malam kedua terterima, lamun malam ketiga sering kelembat. Lamun kanti malam pertama kelembat, malam kedua kurang, berarti malam pertama banyak tanda tanya. Bunyi kembali tanda tanya. Belum bunyi. Niki. Wah, kan tarawih malam pertama tak dosa. Aku biar mana kalau tak dosa, eh? Lamun terima. Alamatus sa'adah, ciri dengan selamat, ciri dengan beruntung, ciri dengan angkat leman akhirat. Napi, nisyanul hasanatil madiyah wa huwa la yadri. Maka pula ambutan. Ciri-ciri dengan selamat, ciri-ciri dengan bahagia, ciri-ciri dengan senang leq akhirat adalah napi. Salah sopoq ciri tanda adalah mun lupaq pegawean solah. Ndeq endah terlalu. Kembeq, wa huwa la yadri aqaribun am bu'uda. Mun ndeq ketaon siq dengan nike, apakah pegawean solah nike iterima atau itertolak? Iya pun lamun dengan ciri-ciri dengan solah, timaq wah gawe nike maraq ite benar di wah pegawean. Ndeq nayur-yur. Silaq tugas jemaah subuh, wah mana solah. Berarti dia menerima ini isi tanda diri, isi tanda diri masing-masing. Dia ngarap dengan dia tahu jawab niki diri masing-masing. Dewek niki lamun ngaji, lamun wah kena ciri-ciri, dewek bae yaq tejuk batur, dewek bae yaq tojong-tojong batur, kembali ke diri. Apakah ciri-ciri niki araq? Lamun araq, tunas Allah Taala, kan bisa terbending, terpesolah, terbagus. Nah, kamu ini terima kalau dia. Kembeq ciri-ciri araq ini yang berkira begejuk dalam angan, begejuk dalam suara. Kembeq kira kalau ciri-ciri ujung dengan ciri-ciri amalia solah bagus mun lupaq. Sila hadirin hadirat yang peserta kafuta. Oh, gamaq kembali ke minaq, minaq. Sila hadirin, wah, kamu minaq dulu, kafuta. Dua minaq kafuta, kamu sawi. Masih enak tak? Berarti kafuta sawi den terima. Dawah, inilah persiapan Ramadan, ini jam 11 kurang 20 menit. Jadi paling tidak sebentar niki menurut jam 11 malam niki, setengah 11 lebih 30. Araq kitab jauh niki lagu Irman buka. Penasaran kedua remaja? Hah? Agak dimakan dibuka masih tak kenapa sebenarnya. Jemaah ini? Hah? Tahan. Masih mampu? Jam berapa makan? Jam 11. Ah, aku tak tahan. Saya zaman ini sebenarnya. Nah, pun saq tersebut dalam Al-Quran harus diterima. Tau'an au karha, milih dimilih, mau tak mau, suka tak suka, harus diterima. Karena ya araq niki, coba tampilan ayat sini kanggo si jemaah ini, ya tampilan. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. No. Mumikan kena niki jemaah ini, wahai jemaah laki, due atau telu atau empat. Kagak. Kagak. Ndeq, cuma laki aja. Jangan laki. Jangan laki aja. Seterang-terang saja. Zaman ini kagak ayat terus. Kanggo. Nah, niki Al-Quran niki wajib teimani ini awal sampai akhir. Ie pun teparan aran muslimah, Islam, dengan saq selamet tesebut muslimah, napi Islam, inqiyad, tunduk patut. Ila ma jaa bihi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi jaq pada due sama jauh si Nabi, wajib dewek due sami tunduk patuh ie Islam dengan saq tunduk bini tegelar aran muslimah, dengan saq tunduk laki teparan aran muslim. Girang bahas ayat niki kembeq, ndeq napi jamaah laki niki yaq kayun yaq medue, metelu, meempat, kayun saq betul-betul gamaq jamaah laki, jamaah bini beriman ke Al-Quran secara utuh. Ini adalah satu dunia akhirat. Araq ayat mati. Bahasa pelungguh sami saq ndeq gemes niki sai ndeq gemes, ah. Allah Taala. Masalah saya tepedue, tepetelu, wah mulie nasib. Lamun teriman niki anu harga mati. Nabi pun tesebut Al-Quran, milih-milih, tau'an au karhan adalah wajib hukum. Masalah saya tepedue, tepetelu tambah niki jaq ndeq, jaq due takdir pelungguh sami senamian. Ie mentakutan. Barang saq terjadi mentakutan, berbeda dengan bahasa dulu, nenek tu, ya Allah. Ie lamun Al-Quran niki teterima isiq iman, ndeq teterima isiq nafsu. Lueq dengan terima Al-Quran isiq nafsu, Isra dan Mi'raj. Niki kaitan. Lamun teterima isiq nafsu, ie lueq dengan ndeq percaye, ndeq pautan, ndeq cocokan dengan terima isiq nafsu. Jadi, Al-Quran niki ie teterima isiq iman. Napi pun saq tesebut dalam Al-Quran, amantu billah, aku beriman dengan Allah. Putus niki iman niki. Masih ndeq kanggo dengan niki, ayat niki. Nah, betul. Insya Allah, niki anak ndeq gemes niki, sai ndeq gemes, Allah Taala. Allah Taala. Nabi udah dia berjawab dan ahli kubur kena, "Wa ma imamuka?" Ape jari imam nike seirup di dunie? Tanpa kita punya Al-Quran mengimami, sedangkan Al-Quran sebagian dari aku. Dan Yahudi, yuharrifunal kalima an mawadhi'ihi. Sebagian dengan Yahudi nike, mun tukah-tukah ayat nike. Biasa mun kayun, mun baik, biasa ndeq, mun ketek. Berarti papan saq kayun lalu jamaah bini jaq pecah papan. Papan saq ndeq jaq betul tebal. Aku tak mau. Tentu menjadi kayun lalu beriman untuk Al-Quran papan ayat niki wajib hukumnya. Nanti zaman ini dasar apa? Sila. Bapak perlu saudara setiap salah lalu apa? Nomor tadi sampai bapak para meniki mun para salah lalu pekayunan unikan sebenarnya gemes, gemes, gemes. Padahal Allah Taala ia memandang ini semua. Demi pengajian kira buka tiap pagi itu, kami saq betul-betul beriman untuk Al-Quran, utuh teimani, kena ya tadi sepeleng-peleng tuh, yang paling diri yang ada tersatu, insya Allah Taala, masa saya itu ya tahu lalu. Allah Taala memaring nike dengan hakimnya Allah. Alim Allah Taala, maha bijaksana, ndeq naraq dengan yaq sakit, ndeq naraq dengan yaq coaq. Cuma, lamun teterimaq siq nafsu, ie berkira paran nikmat Allah Taala nike ie. Pertama patur paican Allah Taala kali saq terimaq isiq iman. Mut anyam manok, mut impal, kalemaq-lemaq, wantaq tepelai langkung kaun. Lamun nafsu, ndeq suka rede. Pokokne sai sampai mami kade betok. Mudah-mudahan gamaq pola sek, mererun takut, kalau galak, senang. Ini kan nafsu, lamun iman, alhamdulillah. Kembe? Wah, ye dah ye ketebeng siq Allah Taala. Kanggo ngimbang wah, maka ini laguq ndeq keizinan begorok dengan paling gorok. Ini kan beriman. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan dari pelungguh sami senamian, min tin, dari tanah. Tsumma qadha ajala, kemudian Allah Ta'ala tentukan, putuskan tempo. Dengan kebinasa Allah Ta'ala pedas, bila kalian jairu. Demen mulai ijab kabul, aku terima nikahnya meriuk. Seperangkat tolak salam, ibadah. Wantaq ketentuan, pire tiang bejangkep, pire tiang berani, pire tiang besehat. Allah Ta'ala sudah tentukan. وأجل مسمى عنده. Selapuq tempo-tempo, jarak-jarak nike Allah Ta'ala doang saq wikan, Allah Ta'ala doang taoq selapuq. Pire engkah tie betunggu siq selakian, Allah Ta'ala taoq. Pire engkah tie bareng kance seniniqan, Allah Ta'ala wikan. Pire engkah tie beranak, Allah Ta'ala wikan. Pire engkah tie saling ngendeng, Allah Ta'ala wikan. Pire engkah sehat, Allah Ta'ala wikan. Selapuq-lapuq niki, Allah Ta'ala doang saq wikan. Ndeq perlu ye besiaq dengan besiaq nike, ndeq perlu. Menaraq dengan besiaq terus sekipu. Ini corona masih jangan nyemprot. Itu nyemprot. Nah. Ndeq perlu kepo-kepo. Menaraq dengan besiaq, cukup. Wah, boleh engkah ketentuan jarak siq Allah Ta'ala. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nah, niki ibu. Assalamualaikum. Anu, aku dateng ruan. Ike ni, besiaq ni, ibu, maka ni, ini. Pinaq-pinaqan diriq dosa deh. Dunie niki tutuq, ndeq tutuq dunie. Lamun berusaha niki lalu tutuq, baru kuman virus gawat papaker. Kah paling besalah, kah paling ke masjid, selapuq virus oleh-oleh. Lagi virus meledak, tapi dalam virus meledak, kancil tetep virus meledak, kutak pun meledak, malah menjaga dapat di lorong. Kembe lagi virus. Kembe sana, virus. Kembe mana? Ini virus, virus. Mana-mana ada Nggih, cepet mah. Urung solat telah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kanggo peduli harta ucap doang, aku nanti bahaya tahu. Udah. Lalu tenang, nangis. Sampai telah, mau tenang. Namun tenung, mau kenaan bahasa tukang tenung, 40 jelo semayang ndeq terima, 40 jelo semayang ndeq terima. Ah, ah. Iyo, nafsu nike bener. Nabi pun baca Allah Taala, terima isi iman, iman masih terima. Yang solah, yang lengeq tetap solah menurut Allah. Laguq saya nggak terima si nafsu, apa main tetap, "Alhamdulillah." Jero dia nyangka, dia lagi 100.000. Kuasa Allah Taala. Oh, coba. Dia rugi. Baik. Mati. Ya. Padahal yang paling solah menurut Allah, kembe ite paling tahu, paling tahu, paling pintar. Yang pun Nabi pun Al-Quran terima isi iman. Ia berada di jemaah Islamnya. Pas pesubur pare, baru jejen, entun ujan. Menurut nafsu, nyala. Nyala, kerja pare, bangsa nope, mereka. Menurut iman, alhamdulillah. Kira-kira tahu tak mereka memiliki? Harus berbaca. Karena sampun matur ae balik. Dengan senine baju, selakian baju. Setiap subuh berjemaah, bekunut, berdoa. Sama niki kok dagang tahu. Tak lain berdagang, oh, ya, kota dia berdagang. Kelemaq apa? Seberang Bangka, taek angkutan kota, orang station. Taek, taek. Enggak apa-apa. Dia jam 9 lah, tau lek semama. Kepek, laku. Tetap Rabbana atina fid dunya hasanah. Sopir jelo, lampaq berdagang. Dia beli di Bangka, kedesok. Tahu tumpah, epek kecuprak, ini raok. Dia ngarap menanggap tahu, napi epek. Salah kayunan tu, salah angan. Maka-maka nolek ni, daya sisra, ini sisrina. Kembe engkah laoq, wah, ie entan manusie. Sekali-kali waktu rugi apa-apa. No, wanita soleha, cabang due wanita mabes polisi. Ye luar binatang, doang. Aceh, doang, doang, mantap. Kembali ke bola, ih, sampai manusia. Kudu, iye mame hari. Dadar mati. Lamun sengaq sesoleha, hitung-hitung kita, tak apa-apa. Tak usah waktu untuk seside selamat datang. Cuma demen tahu, demen. Mati silaq mati, mati, pada kelar, gitu. Mana mame itu dia kata, anak perasaan sakit. Siap, nah. Dengan ngoneq di kedai, membaik TV. Langsung berita, dan setelah terjadi kecelakaan mobil yang sangat fatal, seluruh penumpangnya meninggal dunia karena jatuh ke dalam jurang yang sangat dalam. Maka makan perasaan, mobil sampai paek tetap bilang sembuh. Aku ni kayaknya, alhamdulillah, untung saya tadi, untung saya tidak takut, selamat. Mun baru latihan diri, kembe tahu side, kembe tahu tadi, ya Allah, yakin, kenapa berdoa kena berikan kebaikan dunia, kebaikan akhirat, kembe tadi. Dengan jarak seberang doang, syukurlah dosa tadi, syukurlah dosa aku, kembe, nesan selamat. Selaku penumpang mati. Yang pun Allah Ta'ala baca, baca si iman, baru solat, dan terbaca si nafsu, tetap dia pada baca Allah Ta'ala di langit. Ye ndeq kenaq, ndeq paut, ndeq cocok. Mo, dia buka kitab niki. Kira-kira buka, aruan tutup kain. Kecuali tak ngaji kelemaq, semua yang pelai. Kalau ngaji kemalam, kelemaq yang pelai. Nyala, gitu ya. Ya pun, nggih. Wakas sapuniki, enten atur dewek. Senentan mangke, tunas pendidik pamit, harapan urusan senangnya. Lamun araq atur dewek saq paut, saq solah, saq kenaq. Nike adalah bace, nike adalah ilmu sisi Allah Taala. Mudah-mudahan saq ijazah Allah Taala tao amalan sebagai bekal. Konteks dunia niki, lamun tidak sia-sia, alangkah sia-sia, lacur nasib, lacur bagian leman irup saq tilu, ie bedoe foto, ie bedoe awal doang akhirat niki, lamun irup, lamun kesudahan tidak nenten befoto. Lamun araq atur dewek saq kurang paut, saq sisip, salah. Nah, lagi ya, baik-baik dari kalimat urusan tidak. Dewek tunas maaf. Ampure, agak-agak sinampure, selamat Isra Mi'raj, selamat bulan Rajab, selamat Syaban. Mudah-mudahan Ramadan saq akan datang adalah Ramadan dengan keberkahan. Iya, datang ya, itu boleh. Sementara, dapat saya berjodoh dan alam akhirat. Sampun niki atur dewek tutup dengan kifarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah.